Yori. Lakini Nyomenda. Ndiande. Mparo ga ikaranste. Na uganza ranse yako nyopunguza stress Antivirus. Nyoko bara abantu bamwe bagwita. Navuga nkamore nachanda bakwani. Naenda kutokwani. Atari nakikwana ara kwanza. Ndiandai. Ngarara njara yote ngete. Njara kwani ndagrete nyumbani. Mochero ngoro mariete. Lakini ngo igote tegoro karara. Nigoro mugaso tukonara irenje. Lakini asanga za machina ara ko ngomboyo. Report ki ajuru kuru mechera mate. Tena igukenda. Kende piga. Na itaiga na igo kanyate banga usen kuirwa ninge kotini ata wekera. Obe riri naiwo nani ka gukwa no uri omwinari. Ata benga agocha kweru koti Jumatatu. Talibo bembia. Oyigo Okiondo ara twerorere ngana batchibesa na kiango tigara so minera ara iguna kimari bintu biri. Ara test yake. Alafu bono ki andata yo kwa ndura giranchi. Ndaya. Ena umeta yo uri innocent ukorora kan innocent lakini akantu kita kabisa. Ori na kintu raragira. Ndaragira kenandi. Hakuna nonyene onchibika tina aragira. Abana naro siri ngoli Antivirus so nyukora ono entonke yo mwane skari timbwati itike ndora nyoro mwane ne chumbi yoka ngone nacho kwani chibesi yake ngore ndagera no chumbi yare ngoranga nengete na macho ono ndagera ukubura chibesi utagete onge chibesi ko no chuna January ya chakire ibintu bikamugete byose ninga chibesi ko ante nimete byombe biyore binge na butoko burubese ameno kete chibesi chigoko tuse chibesi chiru mutego rumonto ndoto nako ngarafu tataka gochakoira na korwechera ko bango kwebesa ngutko ule ndagero nchibye kamwana timbwati ndagero toko butuko maragoba sapa toko cha mwana uri kirikero neba na marabo ntoko kaya kana mache abugo choni ya nchino chibesi chukante chibesa igotata itindagira chibesa ntete nchiko gorendayo usina kina gotabirika esinge nchu chibesa nchi no metene ne byombe mbwate bingi bimbe gosembitano giriri na bose rina menyete yanje na kaigotire bono ko nga chibesa nyenda ngorendagira nkorosi yuko Nyomenda nago mbombia nago tabirina ki nago choche mwana uragire kubwanku ngoli nebesa timbwate besa igote nago taina naro siro ngoli Antivirus unyuko na kingomerete para nata ko muntu bwo mesika kweta ne nyanga igangorendi ona kingo ta itimbo atebesa nabo cha mwana kali uragere kitokori marago bante to beka marabondiko tonyo na mache nabo cha nanya bisa ranse kali uri marabondi na mache ondorare mambi nabo kina butoko nyuri kairo nabo konyu nae ondorare besa te yo timbo atebesa nje chibesa ni chake tunkyo chibesa ne ngota kwanza tete chiru bubere chioka aba yeso ndanda chiri bubere Nyomenda chioka yo nonyo Okiondo ngokora ngichi nonyo Okiondo shopping nyomba ngokora ngichi chiri bubere ngo renge bintu nabwate chibesa bilioni shopping ya 2000 chiri bubere chance bono ora ko chiri bubere otwanso tali mwana ona chiri bubere ngokwana chiaki chionse bine chinyinge tata bustataka gucha koira na chakwe chiri bubere no mete chiri bubere ne ndagara imiti nyire ngambi ginkokora ndagore bose ntete kwenda ngore imetorere bere ndiranchi alafu maragwa banende ndore nkinkori alafu chiri bubere ngichana kichikora ngore chumbi ngore nakangu buna nago tebye mwana ono mokorore nyere mnando chuno mokorore chiri bubere ne chiankokora chiri bubere ngochikukurendagire chiri bubere nje bieka no mwana nkoragara sapa na atati bob kore nya kosa nyanya ya esukuma nkore 10 nege tungu gi 10 geisini pound chiri bubere ni chiankokora chiri bubere chese ni ngamona ndagira ngochikuranti njema momino chiri bubere kosa njema momino ondo chibesa bono oro Antivirus akona chibesa Antivirus ngasikia akokorara nga chiri bubere ngasikia oro chengo korara ngutora chiri bubere to gosoka gosa chiri bubere nti tata chakwira neri tata min Okiondo ngondi eri okana nga yakuru chibesa chakongira ni chiriona tio mugondo Nyomenda tako nginyori gakinje tako nginyori sidamba tane chinyingo mutugo yo gaki tako nginyori antike gaki Nyomenda chiri bubere mwana omoke naye chiri bubere ne chiaki
Nguchikugorinda yego. Endagera doko sa 50 bob. Ugutiri buberente. Ya otagete nendo kuna kwenzi siri bubero otagete. Nyamara siri bubero ngyo tata wakora tari shopping. Shopping ndi ngonda kugora ngoro bosieme ngwende nsi mekebe berendi ranch. Alafu emekebe bere yobosi odi ranch. Ngore chumbi. Ngende ngore kangumu. Nyomenda neba nimanyete muri tore gaki neba no mwana uyure ndo tete kusaba gaki neba ninki nasabe metori rebere yobosi ari obo twaba mayigote ndubasomete nkuri obukumo bonge bono gwikandi gote obukimo bonge atara mwana monene nekyora ari obukimo bonge gaki Nyomenda neba ninki yaye gaki tagompima bongo nantingo pimete nga chiri bubere chiri bubere chia gaski bakonte bichiri bubere kichi esabu na kiego soena chiri bubere manyangoko nuko sa ndeti ngoko chiri bubere chiaki Nyomera takoba mokora tinanti tindi mokora wachakira gompima chiri bubere ne chiaki bakontebi ngochikogore ndagera takonchesera chiri bubere chiaki ngochikogore ndagera ndagera tejo shopping 2000 tata ayo mwana oyo tiga kosori ngochikogore ndagera tata ndabia kene chiri bubere chiaki anti ngochikogore narorire Nyomenda gusendore chiri bubere ne chiaki ngochikogore ndagera anti tagompima mungu moche niko bande serious bakonte chiri bubere chiaki ndagera ngochikogora chiri bubere chiri besa ne chiaki chiri bubere ndagera ngochikogora tago ndabia kene bakonte bia chiri bubere nago te bakonte bia chiri bubere ne chiaki nkyo bangete Nyomenda metani metako somo monto ni metako somo monto anti ndagera ngochikogora tindi mwana njoro monto mogima tindi mwana ni metenga kura buna wacha ke statement yentanga ninga chiwe santa ketana kubonira nga chiri bubere na soma na kura ndeto ntabe chiwe santa chinja ke takonga inere Nyomenda ni manyete kero konga inere ni mete kero konga inere ga Nyomenda ntabinge kene ndagera ngochikogora ntabie kene Nyomenda kwanga inere bado ntabie kene chiri bubere chiaki Ndiri mambi nenda ndaroche nanyora Antivirus ontei konyora Antivirus bari konsikadara nosore ngamori tondo alafu nainde otebe ngango konyare akokonye style ki ndakemonga nori matari oche matari amwe yogo ndusienda mabu noroche ekera ngoteba ni mete kusoma mundo ni manyete kusoma mundo ekero kongana Nyomenda ni mete kwangainire bona igara na bongo acha kwatebirie kene ayekero kwari gotena na machwati ayu bagotebio no rusienda ngikuna kikwarengerari ngwancherana kuna naraire nchara na tata yokondugera nenda moino gari na nyoro Osoro na matebi ende tata arusi tata chere alafu ngiya kontei mbuya tata tawe chere senge nchongo chare kongenta ga kumanya muri tondo bona Antivirus somo kubato gotebia gokonye akubera somo nori matari akwendio ne chiri bubere antebi endi chiri bubere choko Nyomenda kora igagaki nditu pore para so gwaka lakini asida gwante birie kene korega Nyomenda anu mwana omoke gaki tiga bantamba gusarira ubugima tiga Antivirus digakarire ndiko sarira ubugima anu mwana omoke mwana beskuru bango nkonyare ndusienda narindi ndagenda Nyomenda yana gotebi ma edio geria gokwa nore no bokene ndirusienda Nyomenda ngukure busa meta bantu mbara boche barusienda ba amanyinga ri iteka overbreed orima oteto kumnoro mokega oteto kumnoro mbaliri byega orcho mwana omoke oteto orime asinga choko ochukurusienda tiga machwati ari takungena ki Nyomenda naboko byara tingotebi Nyomenda no mwana omoke naboko byara nendora ne sukuru osome Ndetayo sekera skuru nchango gotebi naboko chenche skuru naboko tebyo kanda chenche skuru asanso kontebi asanso konkirie report yeyu Nyomenda kirae irangora ngochane ngotebi no gokora tigango tebiga ondeta kwanza sapa nchumwana mapema saba na change bono na marbo tari marbo na mache marbo nerunguri bono gose Antivirus yankanyete ikori mate tirimboka ya mutaina ki chibesa nkonyorore saa moja mote bianko nyora saa moja iguru ndeto kumutichie reson yani umusacho mugima chako type umusacho mugimo bwato mukungu batabana chako te yorusienda kirae Nyomenda koraiga na igure tirimboka mate motebi mo asako nganyete na bani ngayigo sene meteimi go senga yigo senduche motebi chibeso monturara go taringo kwari chibasa maragoba ngumuriginde ndeto kumurigi
ngumuriginda agenda pole pora so gwaka lakini sansa kwa ntebia kene margo bochora gere nkoro sinde bakari amacha ngobeka ndi rungori riko na butuko nirikero na marabuni Antivirus hana tebera sakunga umwana omukenga chikurusienda munyagitari kiyoyo yani omusacho monene omusacho omugima lichuwati bosa ngokonya kiara konyo mwana uri Antivirus na kianchandire kaki tari korage tari shopping yako tari kiamo Nyomenda anganyara ata ile yanda uti